Строительство организацийӗ 8 ҫул ӗнтӗ хӑй ҫине илнӗ яваплӑха пурнӑҫламасть. Хваттер туянакансем укҫа тӳленӗ, анчах халӗ те хӑйсем хуҫа пулнине ҫирӗплетекен хут илеймеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫуртӑн йӗри-таврашне те йӗркене кӗртмен. Ытти кӑлтӑксем те ҫителӗклех. Шупашкарти Королев академик урамӗнчи 15-мӗш ҫуртра пурӑнакансем хӑйсен йывӑрлӑхӗсене пӗлтерсе хула депутачӗсем патне те, прокуратурӑпа шалти ӗҫсен министерствине те ҫитнӗ. Пӑтӑрмахлӑ ҫуртра пурӑнакансемпе хула депутачӗсем тата пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тӗл пулчӗ. Ку ҫурт шӑпи малтанах иккӗленӳллӗччӗ. Хула администрацийӗ ӑна туса пӗтернӗ хыҫҫӑн саккунсӑр ҫӗкленӗ тесе пӑсма та йышӑну тунӑччӗ. Анчах суд ҫурта хӑвармалла тенӗ. Хваттер туянакансемшӗн ку пуҫламӑшӗ ҫеҫ пулнӑ тейӗн. Малалла вӗсен ҫурт тӑвакан строительство организацийӗпе йывӑрлӑхсем сиксе тухнӑ. Вӑл ҫурт таврашне тирпей-илем кӗртме хушма укҫа пуҫтарма пуҫланӑ. Ҫак квартира илнӗ чухне пӗр пире Тихонов пуҫтарчӗ, Валерий Петрович услови лартрӗ. Ҫак микрорайон тӑвакан вара пире услови лартрӗ. Вӑл укҫа пуҫтармалла на благоустройство, на детской площадке. Я говорю, как так? Может, договор ҫав япӑ пирӗн ҫав пункт ҫук вӑл теп. Вот кам укҫа тӳлемест, самое собственный документ, говорит, не получит. Ну, куда деваться? Тӳлерӗмӗр эпир, хай паянхи куна ҫак ним те ҫук. Хӑй сӑмахне тытнӑ вӑл. Кунта пурӑнакансенчен хӑшӗ-пӗри халӗ те хваттерне документпа ҫирӗплетмен. Тирпей-илем кӗртес енӗпе вара нимӗн те кӗтсе илеймен. Кунта паян та ачасем валли вӑйӑ лапамӗ те ҫук, шыв юххисене те йӗркелемен. Каҫсерен вара урамри ҫутӑ вылять. Управляющи компани ӗҫӗпе те кӑмӑлсӑр ҫуртра пурӑнакансем. Урамра 21-мӗш ӗмӗр. Неужели пирӗн ҫак хальхи вӑхӑтра ҫак мусор ӑшӗнче пурӑнмалла пирӗн? Мӗн таса, мӗн таса. Кунта етсам пӗр виҫ кунга каланчах, более-менее йӗрке тӑва пуҫларӗҫ. Пӗлеҫҫӗ, что эсир кунта корреспондентсем килеҫҫӗ, депутатсем, ҫавӑнпа та порядок йӗрке кӗе пуҫларӗҫ. Сӑмах май, управляющи компани ертӳҫи те, строительство организацийӗн пуҫлӑхӗ те пӗр ҫын. Депутатсем халӗ пуху ирттерсе управляющи компание улӑштарма сӗнчӗҫ. Укҫа пуҫтарнине тата строительство организацийӗ хӑйӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫламаннине шалти ӗҫсен министерстви тата прокуратура тӗпчӗ. Депутатсем тепӗр уйӑхран пуху ирттересшӗн. Унта-кунта пурӑнакансене те, ҫурта тӑвакансене те чӗнесшӗн. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ирина Волкова, Андрей Спиридонов.